Idunang po kilahilo. Assam Land Revenue Regulation Chapter 10 Kenta Plain Tribes Asuang Panta Ajakong Pilo Nong Lega Lang Litum Aputak Kusi Pulo La Reserve Idiot Lo La Plain Tribes Asuang Panta La Pherangke United Nations Declaration on Human Rights Rights of Indigenous People 2007 Hala Swateng Penta Ilitum Indigenous Tribes Atuang Pherangke Ilitum a rights ka exercise Japan a hukum piat lo United Nations pensi lapen India sorta chekroy dun sia sohi chipidun et lo seta nono bangke Pranab dole lapen Aditya Rabha lapen adhak alidaratum doola alidaratum jesong la ukiam along le kopinigi videti ko bori lapen bordua along le kopinigi videti ko akam ke claim lapen ke ingle pothar lapen men seeking tea meaning tea arong halata 5-star hotel lapen 7-star hotel 6-star hotel kikim ya pansi karbiang long le lapen hala tribal tuma long le seta Golaghat district arlo hala ka kacherai ya pan long le ki chor ya pan Assam government tum ditik ilitum hanangar juje pin besi lage ke claim lo ilitum tribes atum ke compensation pi pulo te hala tum project athek atema luha ka pot lapen kilu chot kali sung pik hangjang apot poisa tangka ve kichu long le kichu long le palang le tum ke project athek deta lak ke project athek pura Assam government lapen ke plang atum advantage ke en ke chokchi lage our sai ka chu endun wrong la sona ba ke chokchi deta hala tum lai hui claim nang ni pusi long li jor nang ni pusi bang phan tribal kalijet atom phan long li pinang ni pusi Aditya Rabha Pranab dole alang litum hei hui lapen ilitum karbiang long pen dam si itum chesong lo karbiang long sorta chesong dun olo anga non ke Pranab dole Aditya Rabha atom phanta bakado we bang proxy atom phan arrest jet si no nan da jail si dolang alang litum phan bail ta pipedet la sini litum dakang ni yalang litum phan lo serak nang li release serak nang li lapen a condition of a pin pen halak case ki pitangan akes sa withdraw la pensi alang litum phan release nang gi loklot nang gi pusine tum dakang ni lapen la long non het ke dam tang ni potro oprang ke dam tang sonam wang chuk apanda alang li scientist lapen social worker binong internationally renowned amunit birthe dang ja chini la phan alang li mesena comes ke claim tu alang li hala dak lapen le poadim alang li tumta autonomous council ke hang autonomous territory lapen council ke hang apen non hala student atum Kachesong along la need porikha lapen tet porikha lapen asona porikha India government atum Dharmendra Pradhan to a union minister non ke alang li phan pisuntuk lo alang li mesen lo pisuntuk lo dala pisun siako pisun nanggi pura election gali examination hud corruption pen alang li tum ke claim is examination amends info and ke pas nang ne to phan pa pass po la son si la pot si student atum thur pak lo cockroach Janata Party atum lapen alidar obijit dipke alang le tum thur pak lo la long sonam wang chukda jelang dun ro rap dun lo lapen a joksi sonam wang chuk panta ka arrest ason si ha hospital pon den si pape do joy to panda pa si long le lam son di lo non to ke lo et lo teta alang li phan na son alang li ta UN grip ben a rights dolo United Nations ben a rights
Kasi exercise support si alang lipanda ka arrest. Lapen anu kaprek do ulang son na taksi United Nations pen rights kipitang. Lapen kaprek a lopen rights kipitang. Latum kan anta ako ka arrest tu adu kang hoy. Police check rong si ajang tung ya RSS atum si. Jin pen kiteng. Lapen police atum da kiteng. Hile pen keton, hile pen kiteng son gibi. Student atau apa? Lapot si non ke akam jut je lang. Condition hini ke adiman hini lo ne ke thong lo ne dolang ko situ. Hala condition hini ke thong anta kadiman hini ke thong anta iet nangji busidi litum dak demonstration dulu. Lapen lalong ilitum adet itum ke sik schedule ating pe tribes atum an arai chelong et nang along lita chelong et nang pulo hala pu bange bongko senato bange kargyang non cerai kipi pu ha 2000 aning kan ben no newspaper long ipu lapen non ke kacepat tu pen muni te tum pacini ne pin pen ili tum karbyang long lapen west karbyang long pen di mahasau ke Bongo bumi nang pincong det lo. Bongo bumi ko son si pincong lo ma. Bongo bumi ko lo te Bengali adet ko lagi. Bengali along di ko si pincong det lo. Ar lupen karbi etum ke amek teklor la pu od ling la klang hak la pen hala ke oda bos tu ta tur ba ko teng tu tok te tik de akarbi etum da chini ni. La po si litum apan la si mikir okora putanai pulo pot. Amat no anda sini ne ke chok chia da manges hala BJP tu MLA election dolo ke thekte nei dom haning wai lo amat pelong lok MLA pelong lok apike MLA ka pelong da EVM tempering pi de selam lo vote ka chong hu pen si pelong lo pelong thu lok apike thek long lo la tum thang da thekte jo ku amat thang da thekte ko amat minister da pia thai we det lo drive atau bang panggil minister dah piat thai weda piat thai tapa vijia pan siap hang ben bongo sena RSS tu me claim lo tek mucot atau maning wai son te alang litum minister deng det undet dia polo non ya minister ke deng un bang ta weda lo amanong ne kristen du pal ha korimgonj pen korimgonj selatan neli chini neli tadi silo pada haladak Brihotor Bangla pu atum Jepang tang pik tak alada Brihotor Bangla pu ge lage Bengali Greater Bengali pula the mucot a Bengali a Bengal pula hala tu ipu the mucot a Bangladesh pula tu ipu Bangladesh pula te hala Muslim a pancot kali lage Bengali Hindu talo Muslim talo hala tu the mucot a Bangladesh pu kacehang adak pirpinti la si halas amunit si non ke ilitum a minister la minister yung si anke minister ke rechu lagi dia minister ke hill area rechu lo lagi anke hill area rechu puta aja katungi mata CM si intang nei edit nang litum che po rechu ta hala 6 schedule paragraph 1 sub clause 2 along por hetu tak halak CDEF along haladak kipu karbiang long pi bihek taun pe chetan taun tan pon chet taun ha kapre kapan ichet ke ha kapre ka district long pi jet taun commission seng lo te non ge commission da seng tu edlo Koilan Chakraborty si commission na chairman non ante halabang so a report ket along dia minister si aki jut ketok dun jihada CM le ketok jingali lapot si CM le arechu kali non get labang so a schedule 1995 aningkan si la kelar halada ketok 1995 aningkan si kelar lapen halabang sohot 1995 kelar hot Governor of Assam bukitok nang yadim Assam government pupitok dat. Assam government pulate lagi chief minister lo, lapen HAD minister. Ante non HAD minister.
Kristen du pal si abinong ke arechu karbiang long ke yong si arechu yong si bongo se napulo tante adet ke ne bongo hungi lo gente ko pia ko si karbiatun sini ne dera ninggar rong aja adenge horki jun oke chu hangyu diti ko pia pod lo adet ke wir tang det le ko pia po si ka tera kare det ko pia po si aning ke jang je ye det lo te ko pia po si kitur te det lo mang hu me là si mua pita ni litum APHLC pan turdun APHLC tum turte de mua pige ni litum manang uji APHLC tum da texer kusi pode nang dudung clip halabang sohut kusi puji non kupede jimeni ningkan okke papi puji ningkan paroi siapi puji lang ayong si akarbi do bom lang po ante jer soge do ilang jer soge do yi da hok lo 10% bakai do yi halabang sohut bang parong mong bang kep bakai karbi do yi lang Angge hala tu dia puji pia pot lo. Hala bang sohut. Je ai Kathar da do tang hu. Hala bang sohut. Sarkiri rong par da do tang hu. Hala bang sohut. Vikromanse da do tang hu. Hala bang sohut. Rajas Tiso da do tang hu. Hala bang sohut anut kaprek da do tang hu. Sita hala tum thak na dingje dun de dek puili tu manang puji. Lasi non nilitum kachini. Jini dia apot si. Karbi atum han ke that la so demonstration ke do la pen ili to MLA thek det no meni thang da thek det no minister ke manja ot ave det no meni sitani li to memorandum prime minister van ki pi ye itum a MLA apan inut le inut apan si HAD minister pibek nang ki nili to ki pu la pen autonomous state non ningkan Okep suselo itu autonomous state ke hang. Non anna nang pipela. La nangi pipe potsi. Nangi pipe lo la pen Pherangke deng dunde mikir okora punang pu bomohut. Ini tum deng dunde det lo okora sai sia pot alada alabang sud MLA tum tak karbi MLA tu. Amasi MLA MSC CM aduman talo minister talo. Okora masih autonomous hill state halabang sud deng dunde det lo 1969 aningkan. Lasi non nilitum hang bom ta non ke longli seta non nilitum ako hang dun tu pinia memorandum long ta jela bang su autonomous state article 244A pen ilitum karbiang long west karbiang long wen di bahasaw pa ng piserak na nang piserak ra labang su amikir okora a stigma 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 labang klot nangi kusin nilidum autonoma ilium memorandum long tok yun lo lahelo nedum pini kadiman ke jasemet ke lalo lapen ke nidum along li antuke karbiang long west karbiang long di mahasaw lapen hala plain district ang bongta tribe atum along lian rabha tame boro tame mising tame Iwa tame lapen ason kaprek atrai atum tame labang so alang litum along le antuke Adani Ambani Greenco DS company lapen ason kaprek atum pan development apan pura hospital hotel apan pura kapacu baby long le nang ti at long le det nang ji pusi nilitum memorandum long tok dun lo labang so memorandum non disia a agent komarlong ni ADC bas magistrate si tawang lo te bani tumyong si pidam nai pulo te hadak si ta pidam po lapen pini dak nilitum moni do oye der lo abinong ke nilitum lag खेती के क्लेम टिक हो साइकति किति हो के नि तुम डेमोन्स्ट्रेशन ता दो दे गुलो ते तानन के दोनांग पकलो हाला आलाम दो पगमासी आतिमा प्रणब दलिया तोमहान आदित्य राभा तोमहान नन अंता रिलीज लेला लामासी तुम दोनांग पकलो लापेन दो थु जिलां दिवांग उन ए थिके सब kacu e jita pini bang derweret lo arve kavi penopot lang kavi penopot lasi munit kom hek lo kom hek sita nilitum di mana bangke intang kring di man nilitum pidun tulok pinita aku pilang non itu mangbong
Suproto talubdar ta ilitum ang bongdu alang lipanta ng litum Arjunon alang lita ningjet ek polai hu alam. Kardom.